Hora samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita. Dinalah mangaradi jamita hita, ima di jamita pertangyangan, songoni di jamita di hari Minggu, siganuk Minggu. Di video on, naik patol hasan nami tu hita pikiran nami, na mungkin boi mangurupi hita di pangradio di jamita tu pertangyangan. Nagabe turpuk epistel di hari Minggu tanggal 10 Juni 2024. Turpuk dihita imana tersurat di buku ni Parpasalmen bindu 52 ayat sada sahat ro di ayat 4 songonoma didok disi. Ende di hari Sabat. Nadenggan situ tudo mamuji Jehovah dohot mangendehon guarmu ale nasun timbul. Mamaritahon asini roham manogot nai dohot hasitongami borngin nai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali dohot sisa 12 tali dohot hasapi. Olat nima sahakna. Amanginang duktakas suja hami terpuhon, oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita laho pamoraho kita di pangaradio ta. Na perjulu didokon par pasalmen di turpuk tahun. Nadenggan situ tudo memuji Jehovah. Nadenggan adalah baik. Nadenggan situ tu sungguh baik. Lalu pertanyaannya, sukun, nadenggan di isido, nadenggan di debatado, manang nadenggan di hita. Apakah itu baik untuk kita atau baik untuk Tuhan? Nadenggan situ tu sungguh baik. Tuisedo, perlu dora alusata di turpuhon manang tekas di hita. Kabita ingot ma, ia pasalmen ima sada bentuk ende, tangiang, puji-pujian, tu debata. Ende, puji-pujian, jala tangiang, na pinatol has tu debata, macairikot dui, na perculu, laho mangurupi par pasalmeni. Atong moledok di son nadenggan situ tudo parjolo nadenggan tuhita do. Molo debata, takas do di halomohon puji-pujian, alai di dok dotong di bibeltai, si patadang lomo rohana di puji-pujian, naro sian pamangat tasatabi, naharuar siya pamangat tasatabi, alai dang gombaran ni ias ni rohatta, manang dang dos dohot parangetta. Atong moledok ison nadenggan situ tudo, di pikiran nami nadenggan situ tudo dihita nama muji parjolo. Bagi mereka yang memuji dihita do. Bahasa denggan dihita memuji debata. Ana molota puji debata. Gabi tubuh ma roha mauliate sian bagasan pikirata. Jala roha mauliate mangalehon las ni roha. Jala las ni roha mangalehon ha hipason di pamatang. Napa dua hon molota pakai tiki memuji debata, martua mahita, ala memuji dakolan marende, termasuk dui rupani mangari-mangrimangi, merenungkan manaringoti hatani debata, didok di pasal mensada, di binduna parjului, martua ma, na, say pahusor-husor hatani debata, arian dohot borngin, tong boleh dok nadenggan situ tudo memuji debata, nadenggan mai tuhita. Tapak ketiki memuji debata, gabe rohatta gok dohot puji-pujian, dau maisian holso, dau maisian ungut-ungut, dau maisian akka pikiran na asing, gabe puji-pujian, rohana ias, rohana marlas ni roha, ima mian di bagasak kita, jala nadenggan situ tudui dihita. Nang peta rajumi, nadenggan doi di debata alalas do rohani debata laho manjalo puji-pujiata.
Napa dua ahon di turpukton, di dogma, di togi hok kita mamuji debata, marhite aka ende, marhite aka alat musik, uning-uningan di turpukton. Artina na marlapatan dui, say taingot do molo seni musik, marende, ataupun uning-uningan, membuat firman Tuhan itu hatani dewata marhite ende notasi nata ende honi lam umura menyentuh hati. Alana ende say umura do didok menyentuh dalam bahasa Batak gabe lam hona turoha. Contoh amanginang dak pola godak kita tangis manangihon jamita ni parjamita, manangihon hata ni dewata na dijahahon dihita. Alai torop do hita tangis rupani manetek iluta molo tabegi akka ende nasian hata ni dewata, akka ende na di endehon, ende pangapulion, ende papos roha, ende taringot tu hata ni dewata, holong ni roha ni dewata, manang ende taringot tu panol solion ni rohata, jo do hita manetek iluta ala hona manang menyentuh hati. Songnidong hata ni dewata pe nari jamitahon marhite kur, marhite puji-pujian, tarajumi mamolo markur na marjamita doi, na patol hason hata ni dewata doi, lam hona doi tu bagasan roha molo rap dohot akka musik diiringi musik dohot organ manang didok imana di son sisa 10 tali, sisa 12 tali nanang dohononna, semua alat musik dapat dipakai untuk memuji Tuhan. Nak penajulu dihuriata dang diluas masuk akka tagading gitar alai sonari sesuai perkembangan zaman nga masuk bei jalannya ipakai bisa luhut nailah memuji debata alai dengan persyaratan taingot harus dikelola dengan baik. Musik di dalam gereja harus dikelola dengan baik sebab kualitas musik yang menjadi puji-pujian bagi Tuhan harus berbeda dengan kualitas musik di luar ataupun di marketplace. Atong di turpuk tahun naneng dohonon na tuhita sibuanota di jamita turuas ni huriata ima asa dihanguluhon pamujion tu debata ala hinorhon ni ido adong las ni roha adong roha mauliate di bagasan ngoluna siganu pari gabe mambai las rohana mambain gabe hipas pamatangna sehat pamatangna jala las rohana kina pe dipake mamuji debata na denggan dui tu ibana gabe dau imana sian hajahaton dohot roha naso sitong napatuluhon takas dum sedison ajakan manang ditugihod do laho mangendehon barita nauli mangendehon hata ni debata dohot makatindakon habal gaon ni debata jadi suara ni endeta manang bentuk ni endeta ima panindangion habal gaon ni debata ima laho mamaritahon dengan bahasa ni debata. Ucapan syukur itu akan muncul dari kesadaran akan kebaikan Tuhan, dari kesadaran kita akan pertolongan Tuhan, maka kemudian akan muncul rasa syukur dan rasa syukur itu mengandung puji-pujian. Maka sering disebutkan perbanyak rasa syukurmu supaya hidupmu terasa indah. Perbanyak rasa syukurmu maka engkau akan merasa cukup. Perbanyak rasa syukurmu maka hidupmu akan lebih baik. Sebab rasa syukur itu adalah pujian yang indah di mata Tuhan. Atong tasosoy maruas ni huriata asasay ringgas mandok mauliate marhite ende marhite puji-pujian tu debata alai narumikot hidupmu adalah nyanyianmu ngulumido endem tu Jehovah ngulu nadenggan ngulu nasitong idon notasi nauli nabagak
di jolo ni debata. Unang hola puji-pujian satabe di pamangan, alay asing di roha nang pambahenan. Mulai dok pedison ende di hari Sabat dang namerlapatan holan di hari Minggu mahita laho marende mamuji debata. Ala tarajumi rupani di sido hita adong tiki nauli laho mamuji debata marsaor doh debata. Mamuji Tuhan di ngolu sigano pahari macari kodoi jala denggandoi di hita nang uli doi di roha ni debata.